Neli longri sir. Pini arni nelitum rat det chetong nangkok, habe haren aduk ave han hang nangkok athe ke lalo non het soluk sodak alam karjulong pen. Lasi itum Karbi hamphang along laso anong nu kosonsi kapavedetji ma, koson keklem pensi ephrang kevang ave kimi atum aphan thanmum pen kapakeng pon thekji ma, laso alam aputhaksi pini nelitum chingrum nangkoklo. Kachingrum nangkok avoiphi ke lalo je non vangbom nelitum pini arni bang hotlo. Bonsitame alangli angtan pen abirta kelong ateng pulote alangli sodet pulo. Lasi non kevangji tarik pho, kre arnisi nelitum arni bang hot ponlo. Lasi non laso arni bang ke jonghe asai angdeng do sitame amuka ingleng sangho lapen kepho rapet ajirpo, ajirpi atum mate la arloso atum pusitame laso arni aduk ave ta jonghe asai angdeng do sita laso arni bang nangchetongdun etji aphansi neli ahin pen sodak pen pachini ponlo. Adim bang ke Karbi Hemtunpi Havar Amei, dak Jilangso si pathik ponpo adim ke, kai adim kai amang alongsi adim arni adim ke kehot ponlo. Langpher Havar alo. Aphrangsi ilitum media akorte atum aphan chorolo. Pini laso ahemphang pini dak Karbi Hemtum along lapu-an apor nangchipidun apot. Lasi pini kehang nangkok alamthe ke lapu helo. Nelitum kedamtang tarik 15 arni la kedobom alam ke aputhak nelitum gusor pilo longri sar along. Laso gusor ateng pensi pini ladak Karbi Hemtum along kachingvai pu ba chingsai ponji alamthe dolo. Muthe laso pini asai angdeng bang chun-o-edet ajoine ke lapu helo. La ilitum lam kedokok abangphu Bidya Sing Engleng alangli kesodet pu ajoksi, a family atum nang ghoti dola pu ajoksi pini bang, pini nesi arni kaprek si kehot pon thulo. Lasi ilitum solangdo Karbi arat chinilo. Laso alam ke ajok pini ilitum kadokave solangdo Karbi arat si katherak nanglo. Itum dak a-Karbi, Karbi Anglong a-Karbi det kali, hong kedo angtan a-Karbi det kali. Bang aso atum an tame ekeng nek choi ason dolo. Athe itum ke ako la chethandak alam lo. Lahai su asuti ba lamki lamphong ba otlangno meklangno lahai lo puti itum ke ahokpet bisar kindar hako aron mena dokok apot. Lasi laso customary law kapangtangji aphan ke lake itum anuttin a-obi itum ba hemphang asong atumsi arpu dolo. Lasi asontin masi itum law and order along damjui pute lake itum customary law ke lake kapangtangji ta thang ajakong avedetpo. Lasi laso customary law pangtang alongsi nelitum pini Langpher Risum Chat Teron lapen Usuka atum chelangsi laso kusor pi pen pini laso bisar nangji pu angdeng an vanglo. Muthe asai jokje kesodet ajoksi pini labang chunpon pitelo. Lasi kacheplang atum cheplanglo. Muthe kacheplangdet ajok ilitum non kevangji ove kimi atum. Athe anuttin ta non along ke social media ot. Arta kedo atum ta ot, arta kave atum ta ot, lapen sardu sarphu atum ta ot. Lasi lahai meklangno otlangno ajongsi lahai social media nangjarpre pute itum a-obi atum konatlo mo kedampo ke. Konatlo kethirpo ke. Kacharli nangji, paprangdun nangji ahut jongsi lahai avive klangrong pute itum aman konatsi dolang Karbi aman. Nanglitum non chipu-ik tha. Konat amansi dolang. Pini ha kaprek kaprek ahavar pen iphan ajo phir tame phone nang call ji. Lahai alam pen nang-ingnek choiji. Lake non neli det kalilo, lake kaprek kaprek a-Karbi atum ta lapuson asonsi phopo. Lasi lahai laso aron pulote ilitum ke ahok lo, so asuti lo, ba huni kan pu asonsi matha nangkokpo. Lasi lahai kapadamdetji aphan pute bisar kindar aron ke itum ke klemvek nangpo. Lasi laso alamthe abangke kadokave solangdo Karbi arat aphan anta nelitum keklem kedam along ke nang support dunlo pusi ningthelo, kardom. Non abangke ko-an tarik lo kapathik ke? Mo pen longri sar atum pen pulo, non kevangji Phre achiklo tarik 5, niphai 5, porphai kve baji 10 la kai ateng. Jongsi vang-edet pute nanglitum pen ako pini step kedengji ason. Laso step kedengji ke lake longri sar atum pen la non chepahemphu ponpo. Lasi lahai kedeng along abangke itum customary law aron ateng pensi dampo. Lake nelitum jongjong ba asong pen le nelitum klem pondetji puke kalilo. Alongri arlo le pusta choklo. Thedak ke hima longri pinaklo. Lasi nelitum Nijang Karbi Anglong pen kevang longri 12 pen ladak nangkachetongdun nangkok abangke lahelo. Athe lapu dak longri asar pathelo. Lasi laso longri asar along kosor mohet sitame than ponlo. Lasi mohet kethan along sitame dak ke kosor lengdet aphi case chipi chok tho pine tho labang ke chokche pi angdeng lo. Lasi nelitum ahin pen abang ke mehta ningje ponlo, lasi laso case abang ke chokche pulo pen neli ahin, neli longri asar isi longri asar sitame neli ke Nijang Karbi Anglong, hapu West Karbi Anglong alongri asar lapen dak East Karbi alongri asar mo te dak Hima asar alongri along, alongri asar aphansi kosor kepilo. Lasi nelitum ladak nangkedun pen nelitum ansi along sitame social media along theklong, rong asar hamphang atum aphan choningri lahelo the, dak ke netum pen ingsaiji, netum pen ingsaise laso abang ke itum angbong si jong nangnelo pusi neli ahin pen choningri kangji. Athe ladak ke aron ke isivet, athe Nijang Karbi Anglong abisar aron belek, Nihang Karbi Anglong abisar aron belek pu dak vangve. Athe vangve alam ai pulo non Karbi customary law along ke nanglitum rong asar atum appointment nangkipi long ta aron ketok ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along sita homan si ketok. Apotsi homan lo pulo tangte nelitum ta ladak longri asar dokok, apotsi longri asar kosor dengdet pen abang ke alangli dak inutvet pulo tangte nelitum kacherapdun abang ke nangsot. Lasi laso kacherap lugot abang ke neli ahin pen choningri lahelo, athe dak Nihang along kedo rong asar hamphang pen kechenglok, dak kadokave hamphang social media kedo-an atum sitame lason kechokche along, non social media along klangdet lapen Karbi hamphang along mane isi akrim kethur ason mane chilchak nodak, lang nodak, pirthe eso isi pen nahok ta eme kecharang krak avedet along. Ladak ke komane abang ke matha tahai de political aphan puai-edet pu, nelitum ahin laso abang ave. Ladak ke komane ke political amonit tahai, komane ke dukvok tahai, komane ke plang-o tahai, komane tangka do tahai. Sita aron ke homan apotsi nelitum abang ke kangsaiji aphansi kevanglo, lasi pini labangso kangsaiji along sitame vangvedetlo, vangvedet pusitame nelitum angkrak pen mata birta along thu abang ke sodet pulo, lasi labangso sodet pusitame chok, sitame nelitum pini ladak maiphu Molomso aphi pen apor hot thupo, arni hot thupo, mo halaso maiphu apor arni kehot along abang ke neli ahin pen sitame sodak kachoningridun lahelo, alangli Bidya Sing Engleng, alangli inut Arleng Kesar, meheno akam keklem nangji aron kalilo pu along, alangli laso keklemdet abang ke neli ahin pen sitame chokche puthiplo, lasi labang ke nelitum hamphang pen abang ke longri kreni pen abang ke labang ke Karbi Anglong arat do-an atum sitame matha nangneje, ladak ke political, komane ke political leader apot puai-edetji, komane ke CM apot puai-edetji, komane ke MP apot puai-edet, komane MLA puai-edet pu alam abang ke ladak ke vangve. Athe bisar aron abang ke dak ke MLA jongsi bhuldet pote lata ingsai nangkokji, MLA komat MLA lo, abangphu doji mati. Non abang ke pini labangso abangphu abang ke Bidya Sing Engleng. Bidya Sing Engleng abangphu si jongveji, nelitum kadokave abangphu jongji dei ke. Kechokche komatlo, laphansi jongji. MLA dopik, kadokave MLA aphan le kejongji kali. Apotsi pini labangso Bidya Sing Engleng alangliphan labangso amei pen pajethang atum aphan pensi choningridunlo, sodak pen nelitum ladak Hima asar alongri arlo, longri asar apor arni hot thupo, laso apor arni ahot arni abang ke nangli suri akam le do sitame labangso kangsai along un-an keprap pen nangchetong pen labangso itum hamphang along, Karbi hamphang along laso itum kachingsai ni aron dokok apotsi chingsai lonang, itum dak ke kachevong kacharvo keheno, dak ke dhorom party chipupe pin pen itum a-Karbi ante Karbi laso hamphang along isivet ingsamjin pen kachingsai pen ephrang ove kimi atum aphan lason kechokche po atum, bong atum, ni atum, itum ove kimi aphan kethan ponlongji apotsi labang kachechok kachetheng a-platform kalidet apotsi chechok chetheng longle lapen kosor aphi lo pulo tangte jok ta theng longle, chok longle, labangso so amei arni jongsi komane kosor der aphi ta ladak mei along vangve aphrang jongsi tovar kevang ahut pasiksak, kopine pulo tangte komatsi pasiksak ma, alanglisi adai che nangpo. Athe kechokche abangphu ingsaise ko abang ke nelitum hala kevang bom, kechokche abangphu dak mei along vanglo, kachingsai aphan vanglo pu laso along kevang alongsi tovar pasiksak pulo tangte alangli jok hamphang asong sitame alanglitum aphansi sodak pen ingsai pon thupo. Lasi dak itum ingsamjin pen chingsai lonang, Karbi ante Karbi apotsi itum Nihang Karbi, Nijang Karbi itum chipu nangne, aron ke isivet, lasi non la rong asar atum aron ketok along sitame nanglitum chelangtha rong asar atum sitame aron ketok pahoman. Nijang Karbi Anglong atum aphan ke aron lasonsi kipi, Nihang atum aphan lasonsi kipi, laso abang chipu nangne. Athe ladak aron along kitab along ketoksi pahoman lo, odhikar ke pahoman. Apotsi itum labang chipu nangnelo, apotsi nanglitum aphan ta puche chiningrilo, netum ingsaiji, netum ingsaiji pu laso abang chipu nangnelo, ladak ke nelitum ta Nijang Karbi Anglong pen vang, longri kreni pen vang sitame ladak ke dak Hima asar chepathevek alongri asar do, laso alongri asar si kosor denglo, hari denglo, lasi la alangli pensi mo adai le nang hang nangji pista, alangli pensi final piji, lapen luplo nang pusi alangli pensi final pi sitame nelitum ta kevang abang ke just kacherapdun, session kechipidun, ephrang ove kimi aphan kosonsi kimi atovar than pon thai ma, laso aphan session kipi ansi pensi vangchot, lasi nelitum vang pusitame nangtum kadokave hamphang nihang kedo Karbi atum an sitame ning oi-elo. Laso social media along pensi neli nangtum aphan pachetaklo, vangpak amat dak ke netum aphan nangpachini ponpedet, nangpari ponpedet pu abang nanglitum nangmathathelo pusi ning theponlo. Lapen nelitum ladak pini hima asar achopathevek alongri asar pen mo apor arni kehot arni along kadokave hamphang masa me choningrilo mo haso apor ahut arni hotdet pen mo mane aphan ke kedo pale thongtedet tahai mone sa kedo palele sitame atarik mo ladak longri asar kehot atarik nangtum arjulonglo pulote hadak nangchetongdunpet pusi ning thelo. Lasi neli men Rajen Kathar, neli Nokbari alongri asar, neli Nijang Karbi Anglong pensi kevang, sitame kadokave aphanta neli ning aklong chorolo athe mo kevangji aphrang laso arni kehot along Bidya Sing Engleng pen chenglok arloso latum sitame vangpo pusi ning thelo. Lapen kadokave hamphang asong dan sitame laso along ingsamjin pen nangcherapdunpo pu ning thesi ning lamthe ta ington pangkolo. Kardom. Mate ladak Karbi Hemtunpi along ingkangni pon amei along nanglitum Karbi Anglong kapachethang, birta pachethang atum aphanta neli ahin pen suri suri akardom nangpilo, kardom. Lasi nelitum ladak Karbi Hemtunpi dak Langpher havar amei along ahem along kachingrum nangkok alamthe lapu helo ho. Isi ilitum Karbi Anglong angkangpi along kachethang phlup aman kedo alangli Engleng, Bidya Sing Engleng sangho alangli aphan labangso keklem dam kedam, keklem kechokche, kedam kechokche, kedo panglor kedam panglor along alanglitum Langpher havar amei Riso Nimso Terang asong pen lapen Usuka asong alanglitum labangso kechokche pu thekdamlong kenepdun thek apot alanglitum aphanta suri suri akardom pisi choro ponlo. Lason thakthaksi asongtin Karbi Anglong hamphang asong do-an atum sitame nepdun thek nangji, kechokche aphan ke kapekengdun thek nangji. Apotsi ansose asongtin atum sitame lason kiri katarlipdunji aphanta neli choningri ponthu. Lasi ladak Langpher havar amei along ahemtun along pini kangni pon halabangso chokche amei along kangni pon alangliphan, hima longri asar, alangli longri asar alongsi alanglitum kosorlo, lasi laso kosor alokot hima longri asar abang ta nelitum aphan alon aron puke isivetlo, nilip chipu nangne, nihang chipu nangne, chinthong amri ta avelo, aron ke isivet apotsi budi suri akong horang nangpidun nangji pura nelitum aphan nangchehang pon, lasi nelitum nangchetongdun. Lasi laso along neli kadokave Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan, song hamphang do-an aphan sitame neli pachini pon kangtung. Athe alanglitum ladak ta do, rong asar amei tangho, kopine kara tangho, prisi atum lapen ke kra pu atum alanglitum aphan sitame choro ponlo, pen pachini ponlo. Alanglitum ta ilitum song chipu pepin pen Chinthong Amri Rongkhang chipu pepin pen ilitum hako pen kevang pon ke itum ke recho aron si che-ot. Apotsi halaso aron nelitum nang anta bi pivi pipe pangbu pipe si van krilo. Lasi laso aron along pulotangte nelitum ke aron ke isi avelo. Muthe chojun choku ahut kecho ahut si abi apan si belek belek chotlo. Sitame non son chokche kelele, kedo panglor kedam panglor, chonghu kechonghi along, mek langno nu langno along, kapekeng pon, kapere pon, kapheleng pon, kangkrung pon, kangsai pon along abangke aron ke isi ave. Lasi nelitum ta rap nangchetudunlo. Lasi labangso along nelitum kapachini ponji abangke alanglitum halaso dak alangli long longri asar along kosordet aphi tame alanglitum ako thekdunlong, paper media along ta thekdunlong, inut banghini aphan penep thu-etlo pu labangso a-case kepidam. Lasi labangso aphan ta neli pachini pon kangtung, pen aphrang aphrang ta neli than pon bomlo, alanglitum aphan ta inut banghini aphan pere pon longlo. Lasi alanglitum sorlo asong la Momen Justice Forum pu atum abang aphan ta neli choningri pon, arnisi ta neli pachini ponlo, alanglitum secretary pi aphan ta. Lasi labangso aron along nanglitum ahoklo, kenep pon mate kechokche kelele along katarli pon kethek serlo, sitame ilitum aron along abang kapevir ponji anatsi dokok. Nanglitum isan bak pulotangte thana law and order alongsi pidet titi. Apotsi non kevangji nangliphrang pen abangke nanglitum emethang aron charjap thip nang, pangtang nang. Apotsi dak pu anat ta rong asar do, hima asar dolo, longri asar dolo, nelitum lason ilitum aron kabisar kakidar abangphu ladak ta nelitum pithir pon bomlo apotsi hodai non pusi neli halaso aron ta pulong. Sitame non kethekdunlong ateng pulotangte alanglitum abang ta isi thana si pikoklo, hala Tisso pine pine aphan abangke arnisi media along thekdunlong ateng pulote pekok pon cheklo. Lasi labangso aphan ta neli pachini pon tung abangke ilitum laso aron abang ta prapjin pen komat ma ma laso case kepidam abang che-withdraw damra labangso amonit aphan chevan thura puthot ladak ilitum aron along nanghodai thu asonte pusi nelitum choningri pachini pon. Lasi labangso aron abang pulotangte dak koson nanglerok aphi aro akaprek asa aron along kedam thu pulotangte lake recho aron mate six customary aron si karkan dam mandetpo. Lasi neli pachini pon thu kangtung ke alanglitum prapjin pen labangso a-case ta pachi-uthai damra labangso abang dak pachevan thu long nangji pusi neli pen pachini ponlo. Lasi neli lamthe ke la-ansi ington ikoklo, kardom. Pi akhei lapen Karbi Anglong kedo-an atum aphan neli men lapen neli kur abang nangchethan ikpo. Neli men abangke Mensing Teron, neli ke Habe akam si klem, lapen longri krehini Sar Habe amei pu iklo. Lapen ke nelitum ke ladak kevang nangkok alamthe abangke lapulo, je ilitum Karbi atum hako pen ta aron do, itum jat asai keklem kechokche aphan kapakengji pu abangke itum Karbi atum aron do. Lasi lahai kapakengji alongsi nelitum longri asar abang nelitum aphan nanghanglo, lapen nelitum ta hamphang pen vanglo. Lasi laso kevang along kedamtang ason na pu, hala kedamtang ningkan hini aphrang pen nelitum Thengbeng Engleng lapen Binong Engleng atum kachoklem akam ason, ili Karbi atum karkli kaphejo adoan along amat barpi barso hem kimdet. Seta alangtum aphan ta aphong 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 khang hangpik anlo. Seta alangtum vangve. Lasi non abangke alanglitum abang ta halaso arni abang nonpu dak hima asar kapathe longri asar abang adin arni kehot Engleng asangho kechokche kelele so akam alam kachingvaiji pu arni tarik 5 pu. Laso arni alanglitum ta Thengbeng Engleng lapen Binong Engleng atum ta halaso arni vang pen itum chopakeng long asonte mepikji pusi neli ahin pen ta pachinidun. Lapen hima asar mata pudaklo, jongsi vangve putanglote itum Karbi aron do, horbong arnam sita latum aphan ke halaso arni abangke pudet anang pusi hima asar ta ningjepon. Lasi nelitum abang ningkan hini ta soselo alangtum aphan kanghong, sita alangtum vangvedet. Lasi mo halaso arni jongsi Nilip Lumbajong, sar, rong asar, Ngotiar, hima asar, Habe, Pinpo atum halaso arni jongsi horbong arnam le pudet pusita alangtum methangsi adai abangke dokokpo pusi neli bangso amei along pen pachinilo. Kardom.